dry brown morel mushroom เห็ดไฟไหม้ตากแห้ง This is asparagus หน่อไม้ฝรั่ง stir fry dry morel mushroom with asparagus หัวเห็ดไฟไหม้ใส่หน่อไม้ฝรั่งกล้องกระเปียกเบิดEverybody good luck Hello everyone สบายดีสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชม Today I'm gonna stir fry the dry morel มื้อนี้สิคั่วเห็ดไฟใหม่ที่ว่าตากไปโอปีนะOkay, let's get into it. Okay, put the water in here. You don't have to put too much. And then you can use this water for the stock too. เอาน้ำนี่ไว้ขวดใส่น้ำเท่านั้นเราก็ต้องใส่หลายแล้ว About that much water. Boiling it up. Okay, I'm gonna put all the dry morel in here. สิใส่ถ้วยนี้แล้วก็เอาน้ำอุ่นถอกใส่แล้วมันก็อ่อนลงAnd then when you reconstitute it, it's gonna melt, sop it up. Water, you don't want it to be boiling, just warm, so this is good enough. So I'm gonna put the water in here. เอาน้ำใส่มันน้ำห้อนน้ำอุ่นนี่แหละบ่ต้องให้มันกดได้เห็นไหมมันแห้งได้เห็ดนี่เห็ดไฟใหม่ See blonde. This is the blonde dry morel. I'm gonna use the spoon to dip it down. Let's see if you can see it.Let's see the camera see it เห็นบ่หน้ามันออกเป็นสีเหลือง This is how you reconstitute it for like 3 minutes not even 5 minutes สำเร็จก็พอละ Okay I'm just gonna use like 4 of them see that's a lot already 4 now all you have to do is rinse it out with the water regular water just rinse it up again and keep the water right there for the stock. See, this is drinking water, so see now that's how I cleaned it out, and it should be really good. That's garlic. See, it should be really clean now. You want the water to see all the dust come out. Now I'm gonna put it back in here.This is asparagus หน่อไม้ฝรั่งอันนี้ก็ห้องและแซ่บได้แต่นี่ก็แพงอีกหน่อไม้ฝรั่งบ่ได้ถูกได้หน่อไม้บ้านเฮายังบ่แพงเท่าสิคั่วใส่กับกุ้งเห็ด morel dry เห็ด morel Okay first we're gonna wash the vegetable we're gonna wash the asparagus ล้างหน่อไม้ฝรั่งก่อน wash everything yellow onions carrot and asparagusหน่อไม้ฝรั่งนี่สิใส่เบิดนี่แหละหน่อไม้ฝรั่งเพิ่นห้องนะ asparagus แพงเลยนี่ 2-3 ดอลมันได้นี่5 ดอลติ Okay wash this one with the cold water they're already cut so it's pretty good so I save this so when you stir fry them they'll look like shrimp นี่ตัดตีนมันออกตีนมันทำบ่ใส่หรอกตัดแบบนี้มันจะกินง่ายเห็นปะเวลาขั่วดอกมันแพงเลยตัดแบบนี้ข้าวหนึ่งจำเจก็ได้นั่น That's how I cut it I don't know somebody cut different That's what it looks like see noเบิ่งได้หน่อไม้ฝรั่งนี่คือดอกกระเจียวบ่ คือดอกกระเจียวบ้านเฮาเด้อนี่ That's how you peel it out Now just gonna cut it like that See it looks nicer when you cut it like that ตัดแบบนี้มันงามกว่านี่มันเฮาคั่ว
น้ำก่อนเห็นไหม see what it looks like when you cut like that cut onion and that's about it that's about it right there so make that up พอละ onions on it this is gonna be my corn stock แป้งสิงคโปร์น้ำบดใส่ลายแบบใส่มันจับเลยใส่บวงหนึ่ง I put 1 soup spoon right there and here and I will add some water in it I'm gonna use the water from the morel but get the top one because the soil go down underneath เอาน้ำทั้งเทิงมานะขี้ดินมันนอนลงนี่ make some sauce I'm gonna stir fry with this I don't know what they call soybean oil chili paste yeah chili paste หมักพริกเผานะหมักพริกเผาบ้านเฮาล่ะสิใส่หมักพริกเผาล่ะแซ่บรสอันนึง I'm gonna put chili paste พริกเผาใส่บ่ฮอดบวงดอกอันนึงมันมี oil เลย they have oil so I put half of the spoon like that in here mix it up fish sauce the squid ใส่น้ำปลามันถึงแซ่บน้ำปลาประมาณบวงนึงแหละ I'm use the fish sauce this one good with the fish sauce put 1 spoon to be really good and then oyster sauce ใส่น้ำมันหอยมันหอยบวงนึงนี่แหละ 1 spoon of the oyster sauce there that should be really good yep I'm gonna use the water from here it's the mushroom water น้ำล้างเห็ดและน้ำใส่เห็ดนะใส่เป็นงัวจะหน่อยนึง put a little bit like that should be really good not too much just the taste of it and then this is the pepper that we stir fry with oil อันนี้น้ำพริกจืดนะเจียว they have pepper and garlic in this one and just mix it up okay let's fire it up now turn on the stove gonna get some oil I'm just gonna put a little bit not too much just a little bit not too much that should be really good right there this right here should be really good so drop it down you don't want to put too much oil smash the garlic up into the oil you chop it up a little bit too and then just toss in there I put yellow onion in morel mushroom I'm gonna put the vegetable first on top of it and put the shrimp last bring it in keep stirring there and then if they're so dry you can add some water here get the top this is my stock get the top one off this is stir fried dry morel you want the asparagus cook first soft first ต้องให้น้ำมันฝรั่งสุกก่อนนะนี่มันแข็งเลยน้ำมันฝรั่ง สุกอ่อนลงแล้วจึงใส่เข้าไป I think it's not tasty so I'm gonna add some salt into the juice here a little bit even it out to the MSG สัมผัสพอกันใส่น้ำเข้าไปนิดนึง now it's time to add the sauce first just pour it in here
Just put them all in. Look closer. And the water should be, the water's going down too, so I'll put the shrimp last, so I don't want to overcook them. If you overcook the shrimp, it's no good. The asparagus is little bit tough, so you want to cook that one. It's my cornstarch water. Let's see. Make sure you stir it too, though. Wow, look delicious. ดูน่าอร่อยเลยนะ ดูสิน่าอร่อยเลย When you put that cornstarch, the juice gonna be sticky. See, so stick to the, it stick to that to the mushroom. Now it's time to put the shrimp in it. ใส่กุ้งเข้าไปบ้างมันก็โลด Now it's not gonna be overcooked. So when the shrimp turn orange, that means it's ready to eat. See the shrimp cook really fast. Check it out. Oh, smell really good. I'm gonna taste the juice and then you're gonna know how. Yep. Oh, that's really good. Yep, delicious. แซ่บแล้วนี่ครับอันนี้นี่แหละขั่วเห็ดไฟใหม่ใส่หน่อไม้ฝรั่งstir fry dry morel mushroom with asparagus. The shrimp perfect now, not overcooked. Now it's time to take it out and eat them. This is morel with asparagus. ขั่วหน่อไม้ฝรั่งใส่กับเห็ด morel กับกุ้งเป็นว่าดอกเห็ด morel. That's how you cook dry morel. I'm hungry now.หน่อไม้ฝรั่งกับกุ้งในข้าวต้องกินหน่อยหนึ่งแบบคนจีนเขาประหยัด Everybody invited มาเด้อกินข้าวกินน้ำพี่น้องท่านผู้ชมขั่วเห็ด morel แห้งเห็ดไฟใหม่สีทองใส่กับกุ้งกับหน่อไม้ฝรั่ง Wow, it tastes really good. Delicious. Tastes really delicious. That's it. If you guys like this video, please give a thumbs up and click on the bell for more